Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja eggúa onorálla bóliyore becá-becí kimoti vidiyo loiyore házir óigi. Fura Ruáingga zatiye súal gorédde, añára eggúa sóhi zomaat nofair, añára kolima basaibólla, din basaibólla, maa bóin basaibólla. Endilla eggúa sóhi zomaat faitam bóliyore añára Allar rastar mazé jihád goittó neelitam. Yián fura Ruáingga zatir súal. E súalor juwabor mazé onorálla duwá hádis córif, Rosul sallallahu alaihi wasallamor duwá hádisottu onoráre juwab fán diyum. Onorár juwab fai zaibagói. Becá-becí kimoti aijjar vidiyo ibá. Endilla vidiyo onlainot yar age onorá nofó. Faiyó niya nái hoi nofari, kintu aññí nofai. E hotálla añárar maa bóin din din mori zargói. Añára eggúa sóhi zomaat nofaidde, añára e hóde Allar rastar mazé cóhid óibolla mone bicí hoór, kintu añára eggúa sóhi zomaat nofair. Añárar zomaat ziín asé, dui kultú duwá dehír, hóde iín eggúa yó gom noó. Iínor jihád Allar Rosule hoiyé de héndilla noó, héndilla bái ende bicí súal gorédde fúna zar, yián fura Ruáingga zatir súalor juwab. E hotálla vidiyo aijja ekkána gorí lamba óibo, last tók saiyum. Ar fura musolmane lottofán, fura zatiye lottofán, tuñí eggúa cíyar goitté thiañ diya noforibó. Foila cúrut Allah pakor cúkuriya, ze Allaye onorár montú vidiyo loiyore aibáiye. Yá baade onorár becá-becí cúkuriya Islamic Experience Pro torfóttun. Aiyó foila cúrut mazé eggúa hádis córif añára foriyore añárar juwab fán buzí loiyum. Yar agottún aró ekkán hotá asé. Onoráre yó fura Ruáingga zatire ekkán súal aññí torfóttu goijjúm, bicí kúcir súal, ze súal lán aññí goijjúm yíanor juwabor mazé fottí eggúa Ruáingga zati kúci óibo bóliyore aññí acá gorír, yián vidiyor lastot táibo. الحمد لله الذي وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Hozrot Abu Musa al-Ash'ari rodiyallahu anhu قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الرجل يقاتل شجاعة ويقاتل حمية ويقاتل رياء، أي ذلك في سبيل الله؟ رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. رواه المتفق عليه. E hádis córiffa Buhári Muslim córifor hádis. E hádis córifor mazé Hozrote Musa al-Ash'ari rodiyallahu anhu tañí súal goijjé Rosul sallallahu alaihi wasallamottún, عن الرجل, eggúa maincór babote, يقاتل شجاعة, eggúa maincé kotol gorédde, jihád gorédde, larái gorédde, hóde baháduri deháibolla. ويقاتل حمية, ar eggúa maincé jihád gorédde, larái gorédde, hóde nizor hándanor bol deháibolla, folana hándanor mazé eggúa mujahéd asé, en hoibolla. ويقاتل رياء, ar eggúa báiye jihád gorédde, larái gorédde, híbar fohóraigiri goríbolla. Aññí eggúa endilla jihád goróiya mujahéd en hoi hoi fohórai goríbolla. Tinnó manúic tin torika loiyóre jihád gorér. Allar Rosulottú fusár gorédde, hon jihádtua Allar de Rosule hoiyé de héndilla óibo. Ó manúicca, من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا. Ze manúiccúaye Allar din basaibólla jihád gorér, hóde híbar jihád, فهو في سبيل الله. Hóde híbar jihád fi sabilillah, íba Allar rastar jihád, zibá Allar de Rosule hoiyé híba óibo de. Gom gorí buzá foribó bái enekkol. Hádisor motolob gom gorí buzá foribó. Zibáye nizor baháduri deháibolla, hándanor bol deháibolla, tukobbori goríbolla zibáye goijjé, híbar e dóronor zedún maincé goríbo jihád, híbar jihád ín, hín híballa óibo de. Ar ubáye zibáye niki kolima basaibólla bóliyore goijjé, mane, لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. Íba óilde Allar rastar mazé jihád gorá. Ehón aiyó, añárar freedom fighter iíne ziín gorér, añárar báiyainde, hóde iín añára onnó faidde ítarar gún. Hén hoódde óile areggúa hádis onoráttu buzá foribó. Ehón to onorá buzí faijjó, endilla areggúa hádis córifor mazé aiccé, ومن تصدق يرائي فقد أشرك. Íbar uore hamol, fura duniyair mazé zedún ham asé, deháibolla ze maincé goríbo, iín beggúlun Allahwala ham noóibo. Iín beggún فقد أشرك mazé golíbo. Buzá foribó, aró cúndor gorí buzó. Zedún ham duniyair maincóre deháibolla bóli ze maincé goríbo, fottí ekkán ham, híbar iín duniyalla óibo de, ahérotor honó íbaye faida nofaibó. Kiyá? Hádis, Allar Rosulor, endilla Kurane Pakor mazé asé házar házar dolil, onoráre dolil só, en tóile buzí faijjí dé, ze maincé hóde Allataalar kolimaré bolonda goríbolla, endilla zendilla Arkanor mazé, mane Alla dhaka, mane maincé nofarér, dhoóñr gorí azan di nofarér, manúic mori zargói házar házar kuthí kuthí. En zagar mazé zará sóhi jihad goríbo, hítara Allar kolimaré bolonda goríbolla jihad goijjé dé en hoó zaibo. Aiyé tóile añárar báiyain ziín freedom fighter ziín asé, duitá háttú duwá dekír hóde iín añára buzí nofarí aijjó. Areggúa hádis laibo onoráre yián buzati gilé. Ziín añárar báiyain de gorér hóde añára ón nofair, uitará hóde feçolla gorér, uitará thiañlla gorér, uitará boulla gorér. Ze ziyánolla goríbo gorók, hádis ibá zudi one fúinno dóile one buzí faribá. Video continue hámaha táko. Aiyé tóile areggúa hádis sai. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, Buhári Córifor hádis, Muslim Córifor hádis ódde. Báiyain ókkol, Allah tabaraka wa taalaye tuáñrar jisimor uzu nosá, لا ينظر إلى أجسامكم. Manúic ibá boli leça inor uzu saáiyore íbar amol loiyore ham noóibo. Ar yátoba ولا إلى صوركم, tuáñrar surot sai, ibá beci cúndor, rañga, muthá taza asé, híin saáiyore tuáñr ki nogoríbo. Lekin tuáñr amol edde kolófor uzu saáiyore e tuáñr sówab guná ham óibo de. Etolla hádis íbar nisottún aró beci hotá hoiyé. Keén, ziyán añára cókkot mazé fori giyói fura duniyair mazé. Musolman báiyain, cókkot fori giyói de hóde añárar maincé sóhi jihad nogorér hoi ziín cókkot foijjí. Yíanor juwab hádis íbar mazé diya. Keén, ze manúiccúaye ene jihad gorér otóba tuáñr farar mazé musolmanor dóilla gorí tikka di, kolma fori farar mazé táikke, ene ze honóggua manúic duniyair mazé ze solasol gorér íbar hóde e motafek híbar loi amol gorá zaibo duniyair mazé, bakigán Allar hañsé háwala gorí diya zaibo. Hádis íbar nisottú lekédde. Keén? Duniyair mazé eggúa manúic, ene zumá forer, nomás forer, ene musolman hoi dabi gorér, musolmanor háñs-firon asé, íbare tuáñttún musolman hísabe moijjada diya foribó. En mani musolman hísabe salam duwai diya foribó, totaluk raká foribó, íbare moille dohón diya foribó, hohón diya foribó, kobor diya foribó, bekkún gorá foribó. Íbaye hoóñtte guná ekkán goijjíl buli hoi, ene íbaye ekdin guná goijjíl buli hoi, íbare cáñza endilla diya nozaibó de, hóde íba yar age endilla ekkán bodda guná goijjé, dhoóñr guná goijjé, íbare kobor diya nozaibó, hohón diya nozaibó, íbare salam diya nozaibó, íbare salam diya nozaibó, íbare bát diya nozaibó, íbare farar raká nozaibó, endilla jinis tuáñra gorá nozaibó. Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisot hoódde, tuáñrattún duniyair mazé ze zendilla soler, e surot hísabe íba loiyore tuáñttú bebohár gorá foribó. Íba moloi hoilé moloir dam diya foribó, mastor hoilé mastor dam diya foribó, endilla. Ene alem hoilé alemor dam, zetodilla mojaza asé, zetodilla surot loiyore íbare, endilla duniyair mazé íbar loiyore taamul gorá zaibo. Ahératot mazé manúic íbare sóhi amol ki goijjé yían sai, endilla aññí Allah tabaraka wa taalaye bodola diyum de. Kiyólla? Allah tabaraka wa taalaye Kurane Pakor mazé hoiyé, tuáñra ekkán cóñço mikká bála ham goilleyó, cóñço mikká bura ham goilleyó, ene iínor bodola añár hañsé tuáñra fai zaiba goi. Tóile añárar báiyain de ziíne gorér, ítara nizor fet basaibólla thiañlla gorér. Aiyó, onorar becá beci cúndor sualor juwabor mazé aññí onoráre ibá kiliyar goríbolla saidde. Añárar báiyain de ziíne gorér, iínor jihad añára sóhi no dekír. Tuñí Kuran hádis zodi manó de óile, hítara zendilla goríbo gorók, tuñí góror mazé boói táki baade, ítara Allar rastar mazé jihad gorí cóhid óibolla hoi neille de óile, ítarar kolbor mazé ki asé yíanor hálot saiyóre Allaye ítarare bodola dibo kiyamotor maçor mazé. Ítara zodi jihad gorór buli hoi, ene nizor fet bóraibólla giyé de óile, yían íbare goríbo de sual, yían tuáñre no goríbo. Tuáñr kolbkán thík asé de óile, ene إنما الأعمال بالنيات, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, ene honó ekkán amol, bála ham gorá, bura ham gorá, ín beggún amolor uore niyot, kolbor uore niyot, yáni tuáñr darmadar. Tuñí uottú tikka uggúa matát di sur gorónde, dhahati gorór, endilla bodmaci gorónde niki zena gorór, iín Allah tabaraka wa taala becók zane, al-iyazu billah. Manúicoré, fottíggua báiyaindóre, duniyar zedún tamam burai ham asé, iínottú basaibólla Allah toufik douk. Aiyó, ehón añárar maa boináin becá beci mori zargói, héen thaimor mazé yó beci báiyainde ektalafot fori boói táikki. Mane, honóggua báiyainde jihadot zaite hoilé hoóde tui hon party support goró, hoi baade ar din lagai dibolla. Iín eçé duniyar mazé soledde. Ahératot no solibó báiyain ókkol. Hádisor duara, Kuranor duara sailé, añára Baitullah muúntu loi song goillé edda, kaffara diya no foribó, honóggua báiyainde song goródde óile, añára zodi yó, añára Allar Rosul hoiyé de motafek no solidde óile. Ehónor ottór mazé, ene Arkanor zobinor mazé kolimaré bolonda goríbolla buliyóre foros ain ói giyé. Kiyá? Aññí edde one, endilla maa boináin edún mori zargói de, ziyán onoráre aññí sual goijjum hoi yían, ehón aññí onoráre gorí. Edún maa bóinain doriya hañsama mori giyói, 2012t moijjé, 17t moijjé, 15t moijjé, aij foijjonto, 2024 foijjonto, aijja 4-5 din agottún házar házar ziín manúic moijjé, iín onora hattú zuab, mane hattú loi farór bodola. Edún maincóre mari félaiyé dé boddine, mane ziínottún kolimar uddá ítara kayel no. Boddine kafer ókkole mariyóre mari félaiyé dé añára maa bóinain mori giyé goi dé. Iínor bodola, iínor zuab sual haré gorí farór onora? Mori zargói né, náki no zargói? Beggún zaiyum né mori zaiyum goi? Mora durilla. Etolla Allah tabarak wa taala Kuranor mazé hoódde, mane, ziíne náki kotol goríyore, kotol háiyore, mara háiye, Allar rastar mazé hoóde ítarare moijjé buli no hoiyó, bal ahya, hoiyé dé Allah tabarak wa taala. Ítara hoóde zinda, keén zinda dé? Aññí edde one ziín, añára ze ziyát así yían mora zibá así íba loi, ar zehátot zaiyóre Allar rastar mazé mora loi beci forok, forok no óito buli Allah tabarak wa taala Kurane Pakor mazé no hoitó. Hoóde ítara moijjé no hoiyó, hoiyé dé, ítara zinda buli hoó. Ar onorar sual ziyán aññí onorare gorír, yíanor mazé añárar ziyán moutor de rizik, iín faisala Allah tabarak wa taala añára duniyait aibar age age gorí félaiyé. Faisala gorí félaiyé mane ze ziyát moribó yíat moredde. Hoi doriya hañsat moijjé dé ítara mout hé dur deri. Buzílam, kintu aññí edde one zodi aziya kolima basaibálla zodi ore boddinor gaar uzu zai moittam buli, cóhidi mora óitam, ze cóhidor morat mazé duniyait aibálla arzu goré, kul duniyar manúic duniyattú gilé goi, mori honikka aibálla arzu no goríbo, illa ziín cóhid óiye Allar rastar mazé, ítara duniyar mazé abar ai, abar keéngorí moijjum, cóhidor morzada iín faibálla. Edún cis, edún niyamot Allah de de yían dekí, dibo de yían dekí, mane ítara duniyar mazé aibálla buli arzu goríbo, honó manúic duniyar mazé aibálla arzu no goríbo. Héndilla ekkán mojeza, añárar bútore héndilla ekkán mouka, Allaré faibálla, añára 40 bosór, 15 bosór, 20 bosór, mane mosídot zaiyóre ebadot gorídde cúdu Allaré faibálla, ekmatro Allah razi goríbálla. E Allah, Allar rastar mazé kolima bolondó goríbálla ze báiye giyé, e báiye cóhidor morzada faibó, zibálla honó sual zuab nái. Bela suab, illa dain. Horos fat dóile yíanor sual baade duniyar mazé zedún sual íbar uore accíl, zedún íbar uore sual zuab tákito, ín beggún maf gorí dibo hoódde Allah tabarak wa taala. Héen ekkán hamor mazé hoóde itará gorédde nizor koumolla, itará gorédde thiañlla, uitará gorér falana besibálla, uitará gorér hórabi goríbálla. One dá górot boi táki baade ín sual goródde boni tarár dóilla onora, ínor zuab moilla onora di no faribá. Wallahil azim di no faribá. Keén? Górot boi táki baade zará murar mazé, mane, logore fugore hábaiyóre, nizor jisimman Allar rastar mazé kurbani diyé, di félaiyé, zetukkúnor mazé boddinai mari de, firai de, étukkúnor mazé íbar mout ói zaibói goi. Allah taala fottíggua báindore nizor kolob sáfa de dóile, zedún mori giyói, ín beggúnore Allah taala jonnotor Ferdusor mazé zaga dók. Añára górot boi táki, añára musolman no óile, añára moille keén óibo? Yián Allah Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé diyé. Keén? Zehón uggúa manúic jihad no goré, jihador azu tamanna no goré, jihad loi no baze, jihador mouka fai baade zine no goré, ítara hoóde ek kisimma munafekor hálotot moijjé, en hoódde. Honnín manúic ín, añár dóilla, tuáñr dóilla manúic. Mobailor kuna sibi dóri, ze ziyántu así yíanttún, dhoilla bodhoilla sual gorí gorí, mane añára sóhi zomán no far hoi boi táki de, óra hattú maa bóinain beggún furai féler. Ínor bodola hattú lor? Endilla mora tuñí no moijjó, añí no mori. Beggúlun añára ekkattho ói, sóhi nizor kolob fánore jihadot lami zaibálla buliyóre, hom thaimor mazé toratori lami zaigói. En no dekí, onora ziín sual gorór, ínor sualor fottí ekká zuab Kuran ar hádisor mazé asé. Lekin no zaibo ói táki baade ziín sual gorór héndilla no. Tuñí dha ibát zaile zo, ibát zaile zo. Tuáñr kolob fán thík asé dóile, tuñí incállah kamiyab ói zaiba goi. Ene, en no hoiyó de ki falana tará en gorér, dosana tará en gorér, ín eggúa de gom no. Te eggúa de gom no óile tuñí haré lof faiba, tuáñr kolob fán thík asé to. Arek báiye guná gorér, tuáñr amal nama man uçíbo to. Tuáñr zodi kolob fán tuáñr thík asé dóile, tuáñttún Allah de Rosulor muhábbot asé dóile, tuñí lami zaigói re baade Allar rastar mazé cóhid ói zaita goi. Incállah, acá gorí beggún ankorib, ehón noóile aga fisé ói zaiba goi. Kiyá? Onorálla ze zagar mazé ziyán asé, yían mazé zodi zaga tom ói zaibói, táki no faribá, onorá óde óde asól zagar mazé zaiba goi. Endilla Kuran Pakor mazé Allah tabarak wa taala hoór, ze zagattú tuáñráre boddin ókkole, kafer ókkole niyalai diyé mariyóre, e zagattún ítarare mari niyalai don tuáñrálla buli foros. Kesas foros gorí diyé hon zagat? Ze zagar mazé tuáñra añáre mari mari neelai diyé. Aijja hé zagar mazé añára ettór mouka táki baade, endilla dehór añára fura duniyar mazé laçíle maincé dec azad gorí félaidde. Mane nizor nizor wotónolla fagaiyére kolimalla buli kolimar zandare usal goríballa mozbut gorí dóri boi táikke. Aijja tuñí edde añí eçé górot boi táki baade eto dilla boni Israil dilla sual goródde. Tuáñrar dilla endilla obuza manúic. Acá gorí Kuran ar hádis guñça táile onorar dilla ziíne boi tákiyére Allah fara ziíne sual gorór, ítarar juabot mazé Kuran hádisot mazé fottí ekkán asé. Kintu kolima waze ói baade, endilla alem ulama hoódde ín fúni baade yó zodi ze honó uggwá bái ende e anoré biccác no gorí otóba ín no maniyére, mane Kuran hádis no mani ekkatta gorí boi táikke, ítaralla sókto dóro óibo. Ítara munafekor hátarot óibo. Kiyá? Tará hoói fare, mane añárar jihad foroz. Hoódde ítara gom no, ítara gom no. Tuáñr kintu gom. Tuñí gom né? Tuáñr kolob thík asé né? Tuñí Allah ar Rosul mano né? Mano de óile tuñí lami zogói, zehón uggwá dhair fúañti. Tuáñlla yián sóhi jihad boni zaibói. Tuáñr uore depend gore de yián. Yián tuáñr uore depend gore de, ar zonor uore depend no gore bái. Tuñí ziyán hoór, ín de sual no, ín hodún munafeki. Zebá ende endilla Allah fara sual gorér, añára gom dhai no faidde hoiyére. Gom dhai faito mone hoilé, mane, añárattú nizor kolob thík gora foribó agottú. Ken? Añí kolima basaibólla, mane, dórmo basaibólla, maa boin basaibólla, añí añár wotónor mazé firi zaibólla buli hoi. Endilla niyot gorí tuñí gottú neille de óile, tuñí ziyán moribá morogói, tuáñlla cóhid, eçé honó ki nái? Bezal nái. Ken? Kuran ar hádis mozin sailé yián bezal nái. Ken? Tuñí zodi tuáñr kolobore thík gorí, zibá toibo óggoi, ibá toile óggoi, ibá toile óggoi. Dunu dhaye añárare dawot der. Dunu dhaye añárare dawot der, kolimar dawot. Ín dawot íbar góttu aní dedde no. Ibáye yó ítarar góttu aní dedde no, ibáye íbar góttu aní dedde no. Allah ar Rosule hoiyé de tálla, tará zeén laimmé añárare dhahedde. Hoóde tará thiañlla laimmé de. Tuñí Allaré faibólla lamo, ítarar fisóttu zaiyére. Tuáñr gán sóhi jihad ói zaibói. Tuñí ar zonor uzu saiyére depend no goijjó. Tuáñr kolob loi, íbar kolob loiyére sual juab mazé beci dure ín. Innamal amalu binniyat. Tuáñr amolot mazé tuáñr niyot loiyére depend gore de. Tuñí Allar rastat neilló, ar uggwá maincé gorosi hásol goríballa buli falana goijjé, dosana goijjé. Endilla kiyamot aibán fitana ín tákibo. Kintu tuáñr kolob fán tuñí thík gorí asól zagat mazé aijjó goi, zedún manúic mori zargói ínor honikka sual honikkare gorí no faror, bodola loi no faror. Toi fúañrat mazé no moijjó, munafekor hálot mora foribó. Étolla asól hamor mazé lamiyóre, añárar maa boin ende, endilla jihad za hoilé, bouwore, mane, buzáile, otóba maa babore hoilé, neeli zaibolla no de. Yián ekkán obuzi ham. Sóhi rasta tuwai, taratari lami zaile goi, tuáñr moragán, tuñí uátiya, mori sókka kélai kélai morodde báiyain. Ene goldi goldi duñri duñri nuwás dó no fori báiyain, morodde, moot yián loi uáñ loi beci bec kom. Asman ar zobin zeddur, heddur. Endilla sáhaba keram ókkol, mane nobiyin ókkolor doroja loi, ítarar doroja loiyére hálka bec kom óibo de. Eddur doroja yián. Endilla añí one duniyait mazé, mane kiyamot aiyé fán, mane duñri faijjum de endilla ekka moza no faiyum, ziyán cóhidor mazé fa, Allar rastar mazé fa, Allar kolimare basaibólla, ze zagar mazé kolima mithi zargói, luwai zargói, áñzi zargói. Añára onora así de, aziya, ze ziyát así, eggúa koboror zaga nái. Mane, añára aziya nizor wotónolla no báfi baade ze ziyát así, thanatani, thanatani, thanatani. Ibáye gom no, ubáye gom no, honnúa gom de, tuáñr bou adde, ki gom de tuáñttún? Sokka kéla adde, zuwa kéla, nica hána, sud há, gúc há, maramari diya, ín gom de ri tuáñlla. Ubáye gom no, ibáye gom no, honnúa gom, ziín córiyotor mazé nái, hín tuáñlla gom de. Endilla munafek ókkolor zaga, duniyai ar ahérat duniyan borbad. Duniyan borbad. E hotálla báiyain ókkol, video lamba ói giyé goi. Onoráre e foijjonto video duwá tinná hádis ó Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam loi aiccí. Añára asól hotá óilde endilla din sual tole gorí din no. Sóhi nizor kolob fánore sóhi gorí te tuñí zibár lamiba lamo, zibár lamiba lamo goi tuáñr kolob fán thík táke dóile tuñí incállah kamiyab ói zaiba goi. Maa boin beci mori zargói, kolima basaibálla cesta goró, céc kale zaile no fariba. Mouka tákite beggúlun toiyar ói zagói. Yél de last. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.